Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ. Tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen akken ken-weɛdeɣ zgelli. Mbeɛd imi tfuk temlilit n la JSK di Magra, anda d-texser sin yiswiyen ɣer yiwen. Nniɣ-awen ad nuɣal ad d-nawi un point de situation, une synthèse, ad nuɣal ad d-nawi fell-as d acu, amek i d-yeḍra kullec, ad d-nawi yiwet yiwet. U tis snat, ffɣen-d kra isallen nniḍen, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akken nwulef, d taḥawact n mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Akken teẓram, bien sûr, ẓẓay, xas akka ttezmumugeɣ, meɛna teqreḥ-aɣ tyita. Twalam, les voyants sont au rouge, même les titres-nneɣ c'est au rouge. Acuɣef? Axaṭer quand même, tarbaɛt n la JSK attan deg umkan wis 14, am wakken attan i lbir, wara tt-id-yessalin, amek ara d-tali deg umkan wis 14, xas akken i tesɛa timlilit n leɛḍil, as-yaɛer, xas terbeḥ timlilit n leɛḍil, ad teqqim deg umkan wis 14, axaṭer tin i d wara turar d Lmuludya Wehran, u diɣenni, le classement, il est clair, Lbeyyeḍ, d nettat akked Lmuludya Wehran i yellan zdat-s, sɛant 16 tneqqiḍin, lweqt ideg la JSK tesɛa 12 tneqqiḍin, nettat akked Paradou. Yella lferq gar-as d Paradou, uniquement c'est la différence des buts. Donc, Paradou tesɛa une différence négative n setta n yiswiyen, la JSK tesɛa kif kif, ulac, zéro, donc, am wakken-nni, donc, d ay tt-ifavorizin, c'est deg winat di le classement, attan i snat, lḥaqiqa, i snat yid-sent, anta deg umkan wis 14. Donc, voilà, deg umkan wis 14, wis 15, kif kif, presque kif kif. Donc, d acu ifi, imi d-nuɣal akkagi tura, bac ad d-nawi d acu i d-yeḍra, amek i d-yeḍra, anwi d-yekkan, amek akkit. Donc, ad nebdu tamezwarut, ad d-nini kan akka d-tettwalim, ulac d acu ara ffreɣ fell-awen. Tettwalim ar tama-yakini wid i d-yekkan, wid i d-ikecmen, wid i d-ikecmen, le 11 entrants, wid i d-ikecmen, c'est des, donc, d nutni i yungajin deg uḥric amenzu, Mejadel, Geṭṭal, Gemrud, Ben Zayed, Buxencuc, Ḥerrak, capitaine encore une fois, Manṣuri, Ben Saḥa, Buɛalya, Mwaki akked Zerdum. Donc, d wikini i d-ikecmen. Umbeɛd llan des remplacements deg uḥric wis sin. Gennina yekcem-d deg umkan n Zerdum, Uld Ḥemmu yekcem-d deg umkan n Ben Saḥa, Naṣri yekcem-d deg umkan n Manṣuri, Watara yekcem-d deg umkan n Buɛalya, Ɛlili yekcem-d deg umkan n Buxencuc. Voilà amek i d-teḍra, d acu, amek i tɛedda temlilit. Yella wi i d-yessawalen tura, ad s-iniɣ rju ciṭuḥ, i Saɛid, ad s-iniɣ rju ciṭuḥ, ama fukeɣ-d la présentation akkit d acu yellan, umbeɛd tzemreḍ ad d-tessiwleḍ. Donc, amek i d-teḍra, deg uḥric amenzu, uraren ammi d taggara, ammi qrib, il vaut mieux, Saɛid ur d-sawal ara tura, i k-nniɣ. Donc, uraren deg uḥric amenzu, ammi d taggara-ines, ça va nous déranger, akkagi. Donc, ssawalen-d, mazal ur d-fukeɣ ara la présentation, ẓriɣ yewwa wul-nwen, tebɣam ad d-tawim, tugadem, tkukram ɣef terbaɛt n la JSK, c'est tout à fait normal, d ṣṣeḥ, tettqelliq lḥala imi ara twalim akkagi la situation-ines, mais s leɛqel, ad nruḥ kan s leɛqel, ad nwali amek justement i tezmer ad d-tejbed iman-is di yir lḥala-yakini ideg i tella, deg mi tebda tilɣuɣa. Tura quand même aql-aɣ deg wass wis 14 tilɣuɣa, xas tesɛa un match retard, nniɣ-awen, xas terbeḥ-it, xas terbeḥ Lmuludya n Wehran, ad teqqim deg umkan-akini, imi Lbeyyeḍ ula d netta tesɛa 16 tneqqiḍin, donc akken tebɣu, xas terbeḥ, ad tesɛu 15 tneqqiḍin, ad tt-ǧǧent s yiwet tneqqiḍt. Donc c'est un vrai problème ɣef wayakini. Donc nniɣ-awen, aḥric amezwaru iɛedda s leɛqel, s leɛqel, armi d taggara-ines, anda Magra tewwi-d yiwen yiswi, lameɛna yugi-t umfarag, l'arbitre yugi-t, d ayen i yeǧǧan umbeɛd ikemmel akkenni. Taggara d Menṣuri i d-yewwin iswi di dqiqa 46, ass-nni 46 n uḥric amenzu, yewwi-d iswi. Donc terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Umbeɛd akken kan i d-uɣalen deg uḥric wis sin, Magra tewwi-d iswi, tewwi-d iswi, i d-égaliser. Anwi d-yewwin iswi-yakini? Ad wen-t-id-iniɣ, wi t-id-yewwin di dqiqa tis 48, qqaren-as Fuad Ɣanem. Fuad Ɣanem iɛedda di la JSK, ma ur ɣliṭeɣ ara, ma d netta, balak iya d ismawen nniḍen neɣ kac ḥaǧa d umyurar nniḍen, mi icebba-d Rebbi d netta, iɛedda daki la JSK, yurar n la JSK. Donc d netta i d-yewwin iswi di dqiqa tis 48. Truḥ akkenni wurar, uraren armi d dqiqa tis 67, anda diɣenni amyurar n Magra yewwi-d iswi di dqiqa tis 67. Voilà, donc Dawed yewwi-d dqiqa tis 67, d ayen yessawḍen akka la JSK texser-d, ruḥent-as tneqqiḍin dihina di Magra, lweqt ideg neḍmeɛ quand même, neḍmeɛ ad d-terbeḥ neɣ au moins ad d-tawi un match nul syihina. Donc, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, le NC Magra, wid yeɛni iqeyymen amek i tɛedda temlilit-akini, nnan-d merra belli Magra c'est pas un foudre de guerre, akken t-id-nniɣ iḍelli, ur teǧhid ara mliḥ, meɛna taggara d nettat i irebḥen. Donc, d acu kan, ḍran-d kra les incidents, ma nezmer ad ten-id-nini akka, yir muɛamala gar kra n yimyuraren n la JSK, d ayen ur ilaqen ara ad d-yeḍru. Ayenni ilaq, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin di kra les pages, di kra les réseaux, d wid yeɛni iwalan ayakini, nnan-d am akken i mčaqlalen kra n yimyuraren, ayakini ur ilaq ara ad d-yili, axaṭer d ayen i yettestabilizin tarbaɛt. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini. Ad nwalit kan le classement, donc la JSK attan deg umkan wis 14 s 12 tneqqiḍin, deffir-s le Paradou 12 tneqqiḍin, Celɣum Lɛid ḥaca yiwet tneqqiḍt, Celɣum Lɛid pratiquement truḥ ad tṣubb. La JSK akked le PAC ad wtent lmeǧhud-nsent bac ad d-aẓent ar zdat. Umbeɛd, zdat-sent tella deg ugra, tettruḥu-yaɣ la connexion, wen-iniɣ, xas truḥ la connexion, tzemrem ad teqqimem, tettuɣal-d, xas ad truḥ, ad d-tuɣal, ad truḥ, ad d-tuɣal, akka i ɣ-tḍerru, ur neẓri ara acuɣef, d acu iḍerrun deg wayakini. Donc, voilà, le classement, amek i yeqqel akkagi, la JSK toujours attan deg umkan wis 14, malheureusement. Voilà, ma d tirebbuyaɛ nniḍen i yuqmen akkagi tura, donc les matchs nniḍen i d-yeḍran ass-akini, Cclef terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen, ad ten-id-ssekneɣ akka à côté, surfet-iyi ad d-ssaliɣ, la journée-akini. Donc, voilà les résultats, les matchs, akka ten-id-tettwalim dakini. Donc, surfet-iyi, ad ssaliɣ, ad qeɛdeɣ l'image, ad qeɛdeɣ l'image bac ad twalim le résultat akken i tlaq. Voilà. Donc, Cclef terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat l'USMA. CSC terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Lbeyyeḍ. CRB terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 0 l'USM Xencla. Magra terbeḥ JSK 2 yiswiyen ɣer 1. Larebɛa terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Celɣum Lɛid. Biskra terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Paradou. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ Sṭif 1 yiswi ɣer 0. Ma d JS Ṣawra, d timlilit taneggarut i yebdan ɣef 5, terbeḥ zdat n Lmuludya n Wehran 1 yiswi ɣer 0. Voilà, donc, d acu i d-yellan. Le classement, akka t-id-tettwalim dakini, CRB attan di tqacuct, tilɣuɣa, s 30 tneqqiḍin. Muqlet kan acḥal tebɛed ɣef la JSK, 18 tneqqiḍin gar tamezwarut akked umkan n la JSK. Ula rnu-yas CRB tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, u malgré ça, donc, attan, donc, icba-d Rebbi, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, umbeɛd CSC attan deg umkan wis 29, la JS Ṣawra 23 tneqqiḍin, CSC 29 tneqqiḍin, la JS Ṣawra deg umkan wis tlata, akka d-tettwalim, s 23 tneqqiḍin, Lmuludya n Lezzayer 22 tneqqiḍin, attan deg umkan wis rebɛa, Sṭif deg umkan wis xemsa, surfet-iyi, s 22 tneqqiḍin, rnu akkenni Xencla, l'USMA, Larebɛa, Cclef, Biskra, Magra, Muludya Wehran, Lbeyyeḍ, tigi akkit anta zdat n la JSK, malheureusement. Voilà, donc, d acu lḥala ass-akini ɣer wanda tessaweḍ. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ttwaliɣ Saɛid yettessi ad d-yessiwel. C'est le moment, pourtant nniɣ-awen-id ttaǧǧawet-aɣ alamma nqeddem-d les sujets. Mazal, il y a des sujets nniḍen ad nehder fell-asen. Tamezwarut, ad d-nini kan Lmuludya, la JSK tesɛa, d Ɛli i d-yessawalen. Azul Ɛli, azul, azul Ɛli. Semmeḥ-iyi kan, arǧu dqiqa. Azul Ɛli, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-k. Qerreb iman-ik ar umikru, a Ɛli, ur k-in-selleɣ ara ṣṣut nekkini. Il faut, ilaq ad tqerrbeḍ ar umikru. Ih, wakka tettedduḍ? Ih, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ, il n'est pas bien. Ad tafeḍ la connexion, xaṭer ttwaliɣ-kem keččini. Xaṭi, mačči d la connexion, d ayen, ur d-itteffeɣ ara. Ata xedmeɣ ayen, l'amplificateur, ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik. Ilaq ad tqerrbeḍ mliḥ ar umikru. Ah, qerrbeɣ très bien, ah, qerrbeɣ très bien. Voilà, akkenni cwiya, cwiya kan. Mais maɛlic, ruḥ, ruḥ, asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-id-tiniḍ ɣef wayakini akkit? Asawaḍ ɣur-k. Lmatch ass-agi, la, nesḥassef, yeɛni, c'est ça le football, la semaine prochaine, la semaine dernière nefreḥ, ass-agi neḥzen, akka, oui, akka d abalu. Malheureusement, yeɛni, ma twaliḍ, yeɛni, franchement, nesḥassef ɣef lexsara-agi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, 60%, yeɛni, d lɣalaṭ, parce que ma twaliḍ, a Dda Muḥend, l'équipe irebḥen. Qqaren-ak l'équipe irebḥen ur tettɛawad ara. Ma twaliḍ, deux matchs consécutifs nerbeḥ-iten s l'équipe. Oui. Après, ass-agi, beddin-iyi-d l'équipe. Bien sûr, nekkini ẓriɣ ara, nekkini bɣan ad nexṣer, ur ẓriɣ ara amek, ma ak-bedyen les joueurs, ma ak-bedyen quatre joueurs wid irebḥen les deux matchs. D ṣṣeḥ, normalement, ǧǧan kan akkenni. À quoi ça sert ad tbeddleḍ nekkini? Ad tkecmeḍ Zerdoum, ur yelɛib ara depuis aseggas-agi, ad tkecmeḍ titulaire, acu ara tkecmeḍ titulaire? Tesɛiḍ des sentiments ɣur-k, ɣur-s, autrement, c'est pas avec la JSK. Semmeḥ-iyi kan, Ɛli, Ɛli. Il y a quand même awal bɣiɣ ad t-id-awiɣ, la JSK tesɛa aṭas les blessés. U yernu, c'est des joueurs essentiels i tesɛa. Donc, c'est des titulaires en quelque sorte, ma nezmer ad nsemmi akkagi. Ad d-fkeɣ kan ismawen-nsen, ad twaliḍ belli acḥal yid-sen, tesɛa, rnu-yas Uqasi ass-akini, yewwet-it ubeḥri waqila, atna d 10 yid-sen, 10 yid-sen i yuḍnen. Nezla, Suyad, Bumecra, Ben Yusef, Buḥekkak, Ṭaleḥ, Ṣalḥi, Craytiya, Neccaṭ, rnu-yas Uqasi. 10. 10 les blessés. C'est un peu, c'est une catastrophe akkagi, neɣ xaṭi? C'est vrai, llan les blessés, a Dda Muḥend, mais widak ileɛben la semaine dernière, ur blessin ara, par exemple, Weld Ḥemmu, ur blessi ara, Gnino, ur blessi ara, yeǧǧa-t d remplaçant, et pourtant, xedmen, sin-agi xedmen des très bons matchs i iɛeddan, les matchs-agi nerbeḥ akka kina. Oui, oui, oui. Après, wid iblisi. Par exemple, ma tettlaɛbeḍ Zerdoum, par exemple, acḥal ur yelɛib ara, acḥal ur yesɛi ara les matchs deg uḍar-is. Pourquoi tettlaɛbeḍ ara le jeune-nni i d-yettkecmen yumayen-as un enfant de club, isem-is Bo, c'est un espoir. Iḍelli d'ailleurs, imarki le but, netta i imarki le but espoir. Nayt Salem, amer d lebɣi ad d-yekcem. Acu ɣef ur t-id-skecmen ara, d ṣṣeḥ. Normalement, d win ad tleɛbeḍ titulaire, ma yeffeɣ titulaire, imarki le but. Abrid-nni iɛeddan, yezmer ad yuncini ass-agi. Non, nutni sleɛben, ttɣanin toujours le rythme-nni iɛeddan. Mansouri, Ben Saḥa, yettma s l'équipe-nni fi d-newwi 5 points, i fi d-uɣalen daɣen, akit tura bɣan daɣen akken nuɣal. Franchement, yettɣa cwiya lḥal-agi. C'est vrai, c'est vrai. Ça fait mal. Ad k-d-iniɣ tidet, nekkini pressiɣ ad d-ruḥ Mobilis-agi, Mobilis-agi ilaq ad tchanger beaucoup de choses. Ma d-ruḥ ilaq ad tchanger, parce que k-d-iniɣ ṣṣeḥ, iṣurdiyen. Bien la gestion, c'est pas, mačči d iṣurdiyen. La gestion n yidrimen daɣen, c'est pas une gestion. Ilaq ad ilint i snat. D ṣṣeḥ. Mobilis-agi, ma tella officiellement, ilaq ad tḥerrek iḍarren-is. Xaṭer ma nekkini akka k-d-iniɣ ṣṣeḥ tura, deuxième tour, deuxième tour, ziḍ, i championnat n Lezzayer yuɛer mliḥ, mliḥ le deuxième tour. Lmeɛna-s, ilaq Mobilis ad d-ɛjel tilufa. Il faut qu'il active un peu la situation pour prendre en charge tarbaɛt, parce que mulac, ad tt-iqil Rebbi. Bien sûr, tura, tuker akka ad trebḥeḍ CRB Tizi Uzzu, tuker akka ad trebḥeḍ Wehran di Wehran, les matchs-agi, iban nexṣer-ten, neqqim kan s 13 points-agi, la phase, la phase-agi. Nekk ur umineɣ ara, vraiment, ma akkagi i yuraren ass-akini, ur umineɣ ara ad d-rebḥen Lmuludya n Wehran, ur umineɣ ara ad qablen kra dakini contre CRB. Ur umineɣ ara. Yeɛni, franchement, j'ai pas. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Nekkini fehmeɣ-tt autrement, nekkini, après kul yiwen amek ad tt-ifhem, nekkini fehmeɣ-tt autrement. Parce que ma trebḥeḍ les deux matchs, nekkini ad ǧǧeɣ l'entraîneur, as un contrat, zwar as iṣurdiyen, as-iniɣ qqim dinna. Non, ruḥ ad txedmeḍ deuxième adjoint. Les joueurs irebḥen ad ǧǧeɣ d wid. Ur ttриskiɣ ara, parce que un entraîneur ixemmem, d'ailleurs, anda twalaḍ, même les joueurs ferḥen yes, win imarkin ad d-yezzi ar ɣur-s ad t-yessuden. Ça veut dire, il y a quelque chose. D ṣṣeḥ. Ça veut dire, l'entraîneur, même les joueurs ḥemmlen-t. Quand même, a Dda Muḥend, yeqqen ciṭuḥ allen-nneɣ ad d-nini la vérité. Ma twalaḍ un entraîneur, deux matchs, yerbeḥ-iten. C'est pas des supporters. Widak mačči des supporters la JSK. Ttruḥun ar dinna, mačči akken ad sxeṣren la JSK. Ma terbeḥ l'équipe 1-0, terbeḥ 1-0, ad tt-ragmen Buqancuc, ad tt-ragmen Menṣur. Acu ara ten-tergem? Xas xeṣren ur ten-ttṛaggmeɣ ara. C'est pas, mačči d la faute-nsen, ma d yiɣ d joueur déjà, ad d-isiwel l'entraîneur, ad d-isiwel le président ad leɛbeɣ, avec plaisir ad leɛbeɣ. Tanemmirt a Ɛli. Aṭas i d-issawalen ass-akini, aṭas i d-issawalen, ilaq ad zgelli Saɛid issawal-d uqbel. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, ad d-ifk Rebbi liser u xlaṣ. Voilà. Rebbi liser, ncallah. Ncallah, sya ar zdat ad tqeɛɛed. J'espère Rebbi, Mobilis ad d-ɛjel tikli. Ad d-ɛjel. Oui, oui, ilaq ad d-ɛjel. Absolument. Tanemmirt a Dda Muḥend. Tanemmirt. Bon courage. Aya, bonne soirée. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Haya. Slama. Donc, akkagi, asawaḍ, zgelli yessawal-d Saɛid, c'est le moment, a Saɛid, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, c'est le moment ad d-tessiwleḍ. Voilà, d Meḥmud, Meḥmud. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k, acḥal aya ur k-in-nesla ara. Lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k a Meḥmud. Meḥmud si Lkanada, ncedha ad nsel ṣṣut-ik. Ayen akka tɣabeḍ? Ala, Dda Muḥend Saɛid, aql-aɣ cwiya lɣerba, ma cwiya lɛeḍma, Dda Muḥend Saɛid, axeddim, avec décalage horaire-agi. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Iwɛer cwiya la communication. Ulac fell-as, y a pas de problème. Efk-aɣ-d l'appel vidéo, ur k-nwala ara acḥal aya. Efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek, ma ulac aɣilif. Ala, justement, aql-ik xeddim, aql-ik xeddim a Dda Muḥend Saɛid avec l'uniforme. Ah, xlaṣ, maɛlic, ihi, akken k-yeɛǧeb, akken k-yeɛǧeb. Tebɣiḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo, ṣaḥa, nessen-ik, kečči nessen-ik. Nekk ttkukruɣ wid ur ssineɣ ara, ad d-iruḥen, ad d-heddren, umbeɛd ad d-inin kac ḥaǧa, ad d-awiɣ bla-nneɣ, donc il vaut mieux, moi, ad ẓreɣ anwi heddreɣ, hada ma kan, c'est tout. D acu ara d-tiniḍ, d acu ara d-tiniḍ a Meḥmud, attan la JSK, la 14e place, xas terbeḥ timlilit n leɛḍil i d-itteddun contre Lmuludya Wehran di Wehran, u ad teqqim toujours la 14e place, la phase aller akini, tetteddu-d terbaɛt n CRB diɣenni, ad d-truḥ d ṣṣeḥ ar daki ar Tizi Wezzu, est-ce que dɣa yella ṭṭmeɛ ad terbeḥ snat temliliyin akini? Di tazwara, sselmeɣ fell-ak a Dda Muḥend Saɛid, sselmeɣ f imferrǧen n terbaɛt la JSK, ama di tmurt neɣ di berra n tmurt. Merḥba s sslam-ik. Akka. D acu akken a Dda Muḥend Saɛid, nek la clé de la réussite, c'est la stabilité a Dda Muḥend Saɛid. Ass-agi ma nwala, lḥaǧa la plus importante, c'est le staff technique, il n'est pas stable a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Tura, ma tefka kan un petit statistique, depuis 15 mois, a Dda Muḥend Saɛid, hein. Un an et 3 mois, ils ont consommé six entraîneurs. Est-ce que c'est pas logique, a Dda Muḥend Saɛid? Six entraîneurs. C'est ça. D ṣṣeḥ. Ah, on commence à Istanbuli, après, yusa-d Mass Kasset, après, yusa-d Cwiyeḥ. Anwa i d-iruḥen mbeɛd Riga? Sṭembuli iruḥ-d Riga, waqila, neɣ aniwa? Neɣ xaṭi? Xaṭi, yusa-d Kasset, il a pris, waqila, un mois Kasset. Ehe, oui, oui. Kasset, Dda Muḥend Saɛid, après, yusa-d Cwiyeḥ, le Tunisien. Oui, Cwiyeḥ, Cwiyeḥ, eh, Cwiyeḥ, eh. Après, iruḥ Cwiyeḥ, yusa-d Riga. Riga. Umbeɛd après, Monsieur Amrani. Amrani, oui. Atan tura, sans prendre en considération Ḥemdi. Ḥemdi, neɣ sans prendre en considération Monsieur Ben Safi. Eh. Wagi Ben Safi, parce que juste, eh. Oui. Ma twalaḍ Dda Muḥend Saɛid, c'est pas normal. C'est pas normal, Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Ma txedmeḍ une moyenne, ça veut dire chaque 2 mois avec un entraîneur. Ah oui. C'est pas logique. C'est pas logique. Donc, c'est un problème technique a Dda Muḥend Saɛid. C'est pas, yeɛni mačči d lḥaǧa, yeɛni, ur d-iban ara, c'est un problème technique. Il faut avoir une stabilité au niveau technique. Oui. C'est-à-dire, il faut avoir un staff technique stable, un staff médical. Oui. Vraiment. Eh. Eh, xaṭer a Dda Muḥend Saɛid, ma nwala kan les deux derniers matchs contre Paradou, le déclic, i yexdem Monsieur Ben Safi. Eh. C'est parce que tini yuɛer mliḥ, parce que après le, waqila, c'est les défaites. Après, quand même, il a redonné un peu l'espoir. Il a gagné contre Paradou, c'est le match le plus difficile. D'ailleurs, il a déclaré que c'est un match de l'histoire, parce que c'est un match déclic. Absolument. Après, ils ont enchaîné la deuxième victoire face à l'Arbaâ, de l'art et la manière. Absolument. Mais de ce côté, Dda Muḥend Saɛid, on n'a rien compris. Oui. Ma twalaḍ les joueurs-nni i yelɛeben contre l'Arbaâ, les jeunes comme Ait Salem, comme Ben Ḥemmouni, comme, oui, ur lɛeben ara ass-agi comme titulaires. Donc, d ayen yeǧǧan Dda Muḥend Saɛid, lexsara-agi, un point d'interrogation. Là, personnellement, moi, j'ai pas compris cette défaite. Oui. C'est vrai. Tura, Muḥend Saɛid, ma twalaḍ le tableau, les équipes da commencent rebḥent. Ma twalaḍ ass-agi Larebɛa, oui, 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 l'AJO de Chlef. Ass-agi ma nwala, Chlef terbeḥ contre l'USMA 2-1. Avec 17 points. Biskra daɣen terbeḥ contre le Paradou tuli avec 17 points. Donc, JSK daɣen d Muḥend Saɛid teqqim kan akken. Avec Paradou, avec 12 points, d ayen i yeǧǧan, yeɛni, les matchs qui viennent, ça sera très difficile. Donc, je pense qu'aujourd'hui, ilaq ad tili une réunion en urgence dans le staff technique. Ad d-afen, yeɛni, la solution. Ad d-afen i wacu ça marche pas. S'il faut, on va utiliser les, parce que mačči lḥaǧa iban, a Dda Muḥend Saɛid. L'équipe fonctionne bien avec les jeunes, ad tleɛben sans pression, ttaken-d un bon jeu. Mais malheureusement, il faut que la continuité de cette dynamique de réussite de Muḥend Saɛid avec les jeunes joueurs. Oui. Tagi zma i d-yenna Dda Muḥend Saɛid. Donc, tanemmirt-ik, tanemmirt a Meḥmud, merci beaucoup. Ini-yi-d kan, ad k-steqsiɣ, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, llan kra n yimyuraren ɛeddan di la JSK. Nejbed-d le thème-agi, nenna-yas, est-ce que d lɛali ad ten-id-yerr yiwen, ama di lmerkaṭu-agi, neɣ win i d-iteddun, llan kra n yismawen, anwi twalaḍ keččini? Acu ara d-nini, Muḥend Saɛid, c'est certes que, wala que Ben Sayaḥ, il faut qu'il retourne la JSK en urgence. Oui, ilaq ad s-ɣren, c'est un, absolument. Ben Sayaḥ, surtout Ben Sayaḥ, parce que ma twalaḍ Dda Muḥend Saɛid, l'année passée, ma twalaḍ, acḥal i yemarki Ben Sayaḥ? Il a marqué waqila 10 buts, neɣ? Absolument. Donc, c'est un joueur qui marque, c'est un bon technicien, et connaît la maison. Yessen axxam n la JSK. Je pense que seg wass-agi la JSK, ulac amanṭag, a Dda Muḥend Saɛid, ulac un avant-centre réel pour marquer les buts. Llan kra n les joueurs. Donc, ma nwali kan. Llan kra n yimyuraren ɛeddan di la JSK. C'est pas kan tturaren i la JSK, c'est que ḥemmlen la JSK. Nekkini wwiɣ-d lemtel n kra n la région, yeɛni lḥaqiqa n la région, akini, akam Ayt Ɛebdeslam, akam Ben Sayaḥ, akam Rennay. Même actuellement, actuellement, on a des bons joueurs. Actuellement. Sans, yeɛni, ad nwali, llan les bons joueurs, am Belḥemmu-nni, am Ayt Salem, am Boualia, am Nechar. Absolument. C'est des bons joueurs de montagne. Il faut juste donner la confiance. Anɛam? Ilaq ad ten-id-ssalin, ad sen-fken l'occasion. C'est pour cela, ilaq am quelqu'un am Ben Safi, parce que Ben Safi, c'est un technicien de Muḥend Saɛid. Yessen, parce que netta, il a déjà entraîné les U20, les U21. Oui, oui. Yessen les joueurs-agi, yessen les qualités-nsen, yessen les défauts-nsen. Tamam? Absolument. Netta mi d-yekcem Ayt Salem-nni contre Larebɛa, yekcem-it-id, il a marqué un but, ça veut dire il connaît ce joueur-là. Il connaît ses qualités, ses défauts. Absolument. Donc, tura Dda Muḥend Saɛid, ilaq, en urgence, il faut régler ce problème technique. Parce que c'est que la JSK, il y a un problème technique au sein de staff technique. Absolument. Ma d agla, yeɛni, il y a une stabilité. Inchallah, les résultats ad d-uɣalen, Dda Muḥend Saɛid. Eh ben, tanemmirt a Meḥmud. Voilà. Malheureusement, tettruḥ-aɣ la connexion, tettuɣal. Tettruḥ la connexion, déconnexion, reconnexion en cours. Nettraǧu la connexion ma ad tuɣal. Nettraǧu, nettraǧu, neḍmeɛ la connexion ad tuɣal, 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 tuɣal la connexion. Tettruḥ la connexion, malheureusement. Tettruḥ tettuɣal la connexion, donc, d acu ara wen-id-iniɣ, c'est akka, nesɛa-d le problème akin la connexion, tettruḥ tettuɣal. J'espère que ad tqeɛɛed, ad tqeɛɛed tikkelt akini, bac ad nkemmel leqdic-nneɣ. Voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, anda-t Saɛid? Zgelli tessawaleḍ-d a Saɛid, c'est le moment, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, c'est le moment ad tessiwleḍ. Voilà. D Tilelli i d-issawalen syakini, malheureusement, nettat tessawal-d. Azul. Azul a Dda Muḥ. Azul a Tilelli, lɛeslama-m, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, fell-ak a Dda Muḥ. Ça va, lḥemdullah. À part ce qui ne va pas. À part ur nelli wara, ça va. Voilà, à part ce qui ne va pas, twalaḍ. Il y a pas de droit de l'erreur. Voilà, twalaḍ tura. Normalement, les matchs ineggura ur nesɛi akk lexyar, ḥaca rrbeḥ. Eh oui, oui, wissen, akkenni wissen ma tselkeḍ. Quand même, imi ara twaliḍ CRB attan deg umkan amenzu s 30 tenqiḍin, 30 tenqiḍin u tesɛa deux matchs en retard. Ruḥ tura qḍeɛ-itt. Amek ara tt-tqeḍɛeḍ? Tiyiḍ sɛant 29, sɛant. Bac ad nelɛeb f lpudyum, podium aseggas-a Dda Muḥ, ad t-nettu. Awi-d ad nṣubi. Absolument. Le maintien kan, ma nṣubi, ma yella podium neɣ d deuxième place, impossible akk ad naweḍ ar din. Oui, ad tt-iqil Rebbi u xlaṣ. Ma trebḥeḍ, Dda Muḥ, rebḥen première mi-temps, ad txesreḍ après deuxième mi-temps, c'est grave. Maqara. Oui, oui, c'est vraiment, yernu kecmen-d kan la deuxième mi-temps, kecmen-d kan, wwin-asen-id le but. Eh, c'est pour ça. Ṭṭfen ara akk ya. Werɛad zdin, normalement, ɛeslima-nsen ẓran, Magra ur tberru ula d nettat, ad teḥwiǧ les points. Bien sûr, bien sûr. Eh oui. Bien sûr, akka tura, acu d-nini, ilaq tura, ad s-qqareɣ a Dda Muḥ tura, il y a pas de droit de l'erreur akk ineggura-agi. Absolument. Normalement, xlaṣ. Absolument. Yiḍ ad tessiḍ le maximum amek ad d-tawiḍ tineqqiḍin. Oui. Ya di berra, ya deg unnar-is, ṣafi, u d kulci s tehdit. Amek i tettwaliḍ, meḥsub, tezmer ad d-terbeḥ contre Lmuludya n Wehran di Wehran? Ah, normalement, ça, d lexyar a Dda Muḥ, il y a pas de choix, ad rebḥen. Ɛni d lexyar, neɣ? Imi ara twaliḍ i Magra txesreḍ, dɣa yella ṭṭmeɛ ad d-terbeḥ contre Wehran? On sait jamais, ur nezmir ara ad d-nini, xaṭer match akken qqaren si Uzzala, ça, c'est pas science exacte akka, mais yesɛa ṭṭmeɛ, au moins un point. Wala lexsara. Absolument. C'est le maximum, ufan ad rebḥen yelha, sinon ur d-xeṣren ara. Wala, mi d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, icebba-yi-d Rebbi, un point ar ulac deg-s akk ya. Ḥeqreɣ un point. Men ɣir trois points, ar trois, ar trois, ar trois, ilaq au moins quatre matchs d'affilie, ilaq ad ten-terbeḥ. Bac ad tejbed iman-is i la zone akken difficile. Winna. Ma ur nesɛi ara lexyar, ur nesɛi ara, y a pas de choix, au moins taneqqiḍt. Akk ass-agi xerṣum, match nul, maɛlic, un point. Oui. Tuɣal-tt-id si berra, teswa, mačči akken qqaren am lexsara. Lexsara, terdiḍ akk, ulac akk un point wala trois points. Oui. Mais Lmuludya n Wehran, ma asmi s-qqaren, akken qqaren, ma yella asmi qqaren, asmi qqaren, normalement trois points d-id-awin. Zemren. Espérons, espérons. Sinon, ur xeṣren ara. Absolument. Ur xeṣren ara. Au moins, ad d-awin match nul. Xaṭer ma xeṣren match-nni, dayen, ḥseb-iten atna di lkuma daɣen. D ṣṣeḥ. Un problème. Yewɛer bac ad nuɣal. Ncallah, ncallah, muqel amek ilaq ad s-yin u xlaṣ. Oui, absolument. Akka, a Dda Muḥ, tanemmirt-im. Ad nwali akka Brésil, atan teɣli, atan Lmerruk. Tanemmirt-im. Atan yessawal-aɣ-id dihin a Saɛid. Tanemmirt-im. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Aya. Beslama, beslama, Tilelli i d-issawlen. Atah Saɛid yewweḍ-d. Saɛid, zgelli tessawaleḍ-d a Saɛid, di teswiɛt ideg ur zmireɣ ara, imir. Tfehmeḍ? Lɛeslama-k a Saɛid, ça va? Bonsoir. Ça va, wallah, ça va pas, wallah, ça va pas, d ṣṣeḥ, oui. Ass-agi, ssmana iɛeddan nefreḥ bien, bien, ass-agi neḥzen, c'est pas normal. C'est pas normal. Neqqar kan ça va. Pourquoi on change l'équipe qui gagne? Et pourtant, le proverbe, ma yella nezmer ad s-nsemmi le proverbe du football. Iqqar-d, on change pas l'équipe qui gagne. Absolument. Voilà, umbeɛd, Nebɣa neɣ ur nebɣi, Guenni-nneɣ d Weld Ḥemmu, ils sont, ilaq ad ilin comme titulaires, sɛan amkan-nsen comme titulaires. Oui. Bouxenchouch, c'est un attaquant, c'est pas un axial. Je crois bien, il a joué comme axial abrid-agi. Oui. Donc, Bouxenchouch, en attaque, il marque un but. Eh, mačči marqué kan un but, yewwi-d deux pénaltys. Voilà, deux pénaltys. C'est le marqué le but. Voilà, donc, c'est pas, amek akka tura les erreurs-agi, pourtant, normalement, ẓran belli c'est un attaquant. Absolument. Alors, voilà. En plus, je crois, aqila nnuɣen di sin yeǧǧa-d akked Ḥerrag nnuɣen. Yella, yeffeɣ-d akka unat, d ṣṣeḥ. Mačči mjaddalen am awal kan. D ambaddal i mbaddalen awal, ur ilaq ara ad d-ittili akken publiquement, ur ilaq ara. Ur ilaq ara ad d-yili, yerna surtout zdaxel n terrain, ur ilaq ara. Ur ilaq ara zdaxel n terrain. Maɛlic ad mxalafen, c'est normal. C'est des camarades, c'est des coéquipiers, akken d-yenna yiwen, mais ur ilaq ara ad ttemjaddalen akken i di lestad. Pendant la rencontre, ur ilaq ara. Ma ad ffɣen ɣer berra, ɣas ad mlawamen, maɛlic. Eh, voilà. Sur le terrain, sur le terrain, ils vont se respecter, voilà. Voilà, kul yiwen ad iɛiwen wayeḍ, kul yiwen, kul yiwen ad ixdem lxedma-s kan, voilà. Absolument. Mais nniɣ-ak, wallah, ça va pas, je sais pas amek akken i tura. Oui. Acu ara d-nini, teɛreq, wallah teɛreq, acu ara d-nini, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Oui. Tebbuṣa-yaɣ la défaite-agi. Wallah, absolument. Qerḥeɣ mliḥ. Qerḥeɣ mliḥ, pourtant llan rebḥen. Absolument. Rebḥen 1-0, oui. Umbeɛd, ils ont renversé la vapeur, widak-nni, widak ay ṭṭalayen, ttmuqulen, ṭṭalayen akken, je sais pas, amek akken. Voilà. Diɣenni, zzher-is, la JSK, c'est que tesɛa aṭas n yemyuraren blessés. Mačči imahat tagi d ssebba diɣenni i yerran, i igan akkagi, tamsalt-akini? Mais je me demande, Saɛid, amek widak-nni yuran akkenni deg l'axe, Ben Zayed d win Geddad, ayen ad ten-icanji. Ad qqimen ad leɛben nitni en axial. Oui. Pourquoi les changer ? Ils ont donné satisfaction contre l'Arbaâ. Oui. Alors, pourquoi les changer ? Dɣa ma zemreɣ ad k-t-id-iniɣ. Yeqqim ur yesɛi ara le trois, l'arrière gauche. Oui. Ad d ṛebɛa deg win deg rradit-nni. Ad t-id-issali, ad iqqim d trois, même ɣas ur yettali ara, maɛlic, l'essentiel ad igardi amkan-is kan, ɣas ur ixeddem ara les offensives, maɛlic. Oui. Maɛlic. Voilà. Donc, c'est pas, abrid iɛeddan, Uqasi, il a joué comme trois, isellek-itt, il a donné satisfaction. Absolument. Voilà, c'est ça. Akka. Dda Muḥend, ma si vous le permettez, je vais passer un bonjour i mmi, atan dinna ɣer l'université de Medduḥa. Bien sûr, sawaḍ ɣur-k, y a pas de problème. Voilà, ṣaḥ, merci. Atan ttalaɣ fell-as mliḥ, mliḥ. Eh ben, très bien. Ini-as nebɣa ad k-nẓer mliḥ, mliḥ. Atan dinna l'université de Medduḥa, din i yeqqar. Eh ben, très bien. Voilà. Truḥ la connexion. Ah, ya, truḥ la connexion. Truḥ la connexion, la connexion i iruḥen, neɣ s anwi i k-id-issawlen? S anwi i k-id-issawlen, a Saɛid, s anwi i k-id-issawlen, truḥ, voilà. S anwi i d-issawlen, donc, tanemmirt-ik, a Saɛid. L'appel est terminé. Asawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini. Uqbel kan ad d-yessiwel wabɛaḍ nniḍen, tamezwarut ad d-iniɣ kan timliliyin i d-itteddun. Bon, timlilit n la JSK, nettat ad turar ass n 17 akini, donc, ass n larebɛa, d terbaɛt n Skaf Lexmis Melyana, di Ɛin Defla, ilmend les 16e de finale la Coupe d'Algérie, taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, di Ɛin Defla ara turar la JSK ɣef ssaɛtin uzal, 14 heures. Dɣa ad d-nini kan, ad d-nawi awal diɣenni ula d Aqbu, l'Olympique d'Aqbu, ad uraren ula d nutni les 16e de finale contre le MC El Bayyeḍ. Ad wen-id-ssekneɣ kan d'ailleurs d acu i d-tessufeɣ terbaɛt n Uqbu. Donc, l'Olympique d'Aqbu, MC El Bayyeḍ, ass n ssebt. Ih, nniɣ-d, nekkini nniɣ-d, surfet-iyi, nniɣ-d ass n larebɛa, ass n ssebt. Même la JSK, ass n ssebt, 17 décembre, donc, deg unnar n Oppold n Uqbu, ad turar l'Olympique d'Aqbu akked MC El Bayyeḍ, voilà, i d-tettwalim akka dakini. D tagi d tarbaɛt l'Olympique d'Aqbu. Voilà, attan akkagi tura di tqacuct n la Ligue 3, Centre Est, la neuvième journée, ussan-agi tɛedda, l'Olympique d'Aqbu attan deg umkan amenzu s 21 tneqqiḍin, akka d-tettwalim dakini. Donc, voilà, d acu ara d-nini, heddreɣ-awen-id ɣef Anis Rennay, d wakini i iɛeddan daki di la JSK, umbeɛd iruḥ ar Biskra, di Biskra, ar Ɛin Mlila, Ɛin Mlila iruḥ-d ar Uqbu, amer lebɣi ad t-id-terr la JSK ɣer dakini, puisque d amyurar, iḥemmel la JSK, u yurar, c'est un enfant du club, si on peut dire ainsi. Donc, voilà. D acu nniḍen bɣiɣ ad d-awiɣ, ula d la JS Azazga, nettat ad turar di Lebyar, deg unnar Ibrir Ɛebderreḥman di Lebyar, contre la JS Lebyar. Donc, dima ass n ssebt, ɣef saɛtin. Ɣef saɛtin, nniɣ-awen-id zgelli, tiswiɛin tettruḥu-yi la date. Tettruḥu-yi la date exacte, amek. Donc, ass n 17 d ass n ssebt, 17 décembre, ad urarent les 16e de finale. Donc, voilà, xaṭer tura s yar yimir ad d-ilin les matchs en retard n CRB, Lmuludya n Lezzayer, akked kra n les matchs nniḍen. Donc, voilà. Donc c'est place à la coupe le 17. Umbeɛd la JSK ad terzu ar Wehran, le match en retard-ines, ad turar dinna contre l'MCO. Umbeɛd, taggara, ad d-terzu CRB ar dakini, ass n 24 décembre, ad d-terzu ar dakini CRB, ad turar yid-s timlilit taneggarut n uḥric amenzu n tilɣuɣa, donc la 15e journée. Voilà. Tura, ad nuɣal, yeffeɣ-d ass-akini asali i d-yeqqaren belli azekka n 12 décembre ara d-yili le tirage au sort des groupes-nni la Ligue des Champions akked la CAF. Donc, azekka ara d-yili le tirage au sort di Maṣer, di Le Caire, Lqahira. Donc, le tirage au sort ad d-yili en direct, tzemrem ad twalim di la chaîne YouTube n la CAF, imi qqaren CAF TV sur YouTube. Donc, ad désigner les groupes, JSK, CRB, la Ligue des Champions, l'USMA, nettat di la Coupe de la CAF. Ad yili le tirage au sort amenzu, neɣ amezwaru ɣef 11, donc, ɣef 11, ɣef 1 di Maṣer, nekkni ɣef 11 dakini. Donc, le tirage au sort, les groupes de la Coupe de la CAF. Umbeɛd ɣef 12, c'est le tirage au sort des groupes de la Ligue des Champions, anda tarbaɛt la JSK, bien sûr, ad d-yeffeɣ zzheṛ-is, wid wara turar la phase des poules neɣ des groupes. Voilà, donc azekka ad nuɣal ɣef le sujet-akini, ad d-nawi fell-as. Ad nfak, ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-isiwel, neɣ ma ulac, ad nwet ad nɛeddi. Ad uɣaleɣ kan ɣef l'équipe nationale, l'équipe nationale ara yuraren ass n 14 décembre akini, ad turar l'équipe nationale des locaux, voilà. D tagi d-tettwalim dakini, ad turar, bdun stage, bdant ass-agi normalement les sélectionnés. Ad turar Lezzayer akked la Mauritanie ass n larebɛa, 14 décembre, deg unnar Miloud Hadfi, di Wehran ɣef 8 n yiḍ. Umbeɛd Lezzayer akked Sénégal, ass n ssebt 17 décembre ɣef 8 n yiḍ diɣenni. D acu kan, timliliyin ad ɛeddint à huis clos, ur iḥedder ara le public, donc akka teẓram, l'équipe nationale n Majid Bouguerra, neɣ l'équipe nationale des locaux, nettat tettheggi i le CHAN, neɣ le championnat national, les championnats africains des nations, des nations africaines, le CHAN, akka i s-qqaren. Donc ad d-yili di janvier akini arma d février, tlemmast n janvier arma d talemmast n furar, d akini di tmurt-nneɣ. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Ar tura ur walaɣ ara ma yeffeɣ-d kra, ur ẓriɣ ara ma yeffeɣ-d kra sɣur terbaɛt n la JSK, ma yeffeɣ-d, ad waliɣ ma yella yeffeɣ-d une déclaration neɣ kac ḥaǧa ɣef wayen i d-yeḍran di Magra. Ad nwali d acu i d-yellan, ma yella yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad d-nehder fell-as, ad d-nini awal fell-as. Qqimet-d dqiqa kan, ulac d acu i d-yeffɣen de précis ɣef terbaɛt n la JSK. Donc azekka ara d-ffɣent les déclarations. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Malheureusement, la JSK, akkagi, elle s'enfonce, elle s'enfonce, xas nefreḥ akka s kra iɣeblan, imahat ad ttwakksen, ma tekcem-d Mobilis, diɣenni, ma ur d-yeḍra ara ḥedd iɛekkiren, diɣenni ara yeǧǧen Mobilis, tezmer à la dernière minute, tezmer ad tejbed iman-is, axaṭer ma yella tarbaɛt tetteddu ad tṣub, d acu lfayda i tesɛa Mobilis ad taɣ les actions n la JSK neɣ, c'est très important leḥwayeǧ-akini. Aṭas i yenwan dayen tfuk, sselɛeb kan tuqmeḍ, Mobilis ad d-truḥ ad txelleṣ, bqa ɛla xir, tezmer à la dernière minute ad s-tini ala, rbeḥ ma yella kini hakkagi, tezmer, qqareɣ-d, wakin c'est des hypothèses, c'est des hypothèses, donc il faut faire très attention. Ilaq la JSK ad tejbed iman-is, ilaq ad tejbed iman-is. Tesɛa une occasion ad d-truḥ Mobilis, ad tesserfed, ad s-tefk ttawilat, ad tuqem. Imyuraren akini, ils ont intérêt ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad selken la JSK, ad aẓen mliḥ ar zdat, axaṭer d nutni ara yerren qɛed. Voilà, tettruḥu-yaɣ la connexion, ur ẓriɣ ara, ad regliɣ timacinin ar zdat, bien sûr. Pour le moment, ḍerrun-aɣ-id akka les connexions akini. C'est un vrai problème. Ur ẓriɣ ara, balak c'est parce que chargiɣ mliḥ le logiciel i s-ixeddmeɣ. Ansi ad nefru timsal ar zdat. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.